Premium liiga pronksi kohta hoidev Tallinna Kalev saab vastase. Ja vastaseks on rahvaliiga võistkond Vana Hea Puur. Vorm on ajastatud. Kodud on tehtud. Mehed on fokuseeritud. Tuleb asi lihtsalt tulemuseks ära vormistada. Loodame, et vastastel on plats kastetud, et me saame karusselli käima lükata. Lähme täna Tallinna Kaleviga mängima. Kas seal mingi mürgim tüli äkki on? Seal Joel Lintpere. Joel Lintpere. No, kui me vägeval lööme, siis me lähme tema ette täistama. Meie mängu edukus ei sõltu meie selles ründa, vaid selles ründa kaitse. Läheme tugevalt taga nulli hoidma penaltiteid võitma. Kohe lähed juurde, kohe valid välja, kohe kiirelt, enne kui nad hakkavad seda palli võtma. Kaspar ikka prooviks viimase mehe tõmmata kõrre. Ja tere õhtupoolikud ka Kalevi keskstaadioni kunstmuru väljaku kommentaatori positsioonilt Evald Tipneri nimelistel Eesti meeste jalgpalli karikavõistlustel on siis vaja täna õhtul välja selgitada 1/64 finaali võitja ja kui asi läheb maksimaalselt pikaks, siis võibolla tuleb appi võtta ka penaltiseeria. Omavahel kohtumas meistrivõistlustel praegu Premium liigas kolmandat kohta hoidev ja väga sümpaatset hooaja algust tegev Tallinna Kalev ja rahvaliiga meeskond Vana Hea Puur, kelle altkoosseis on ka siin teie ees. Vana Hea Puur on saanud kogemusi viimastel aastatel karikavõistlustel päris palju erinevate liigatasandite meeskondade vastu mängides ja kui vaatame tänasel altkoosseisul otsa, siis neid kogemusi kahtlemata on siin ka arvestatud sellepärast, et meeskond pigem saadab väljakule oma tavapärase rivistuse, kus just neid mehi, kes pikalt-pikalt on meeskonna liikmed olnud palju. Siin kohtunike brigaad Jakob Laiv täna täitmas siis peakohtuniku raskeid ülesandeid ja Tallinna Kalevi meeskond ei ole mingit hinnaalandust teinud siin rahvaliiga A-taseme meeskonnale, tulevad oma paremate meestega. Fodai Travalli on kenasti keskväljal oma maagiat pakkumas ja eesrünnakul loomulikult Eesti koondise legend Ats Purje, kes jätkuvalt lööb väravaid kõrgliiga tasandil ja on justkui üle elamas teist noorust. Ja Vana Hea Puur peab siis selles kohtumises arvestama erinevate teguritega, millega igapäevaselt ei ole vaja ennast piirata. Näiteks sellega, et kui Vana Hea Puuri suur trump on just jooksad vahetused, mida rahvaliigas teha annab, sest meeskonna koosseis on väga ühtlane, siis siin selles kohtumises, kui sa kellegi väljakult ära võtad, siis see sama mees enam mängu siseneda ei tohi. Leid, parem leid! Vastu lihtsalt enne pole ja meid! Ja ilus söödumäng Vana Hea Puuri meeskonnal keskväljal vasakut äärt pidi nüüd Pärt Eerikson annab söödu Jas Kivitar vasakut äärt pidi tõusmas sööd edasi Pärt Eeriksonile oi seal tehakse jalge vahelt ka ja Meelis Ombler siseneb karistusalasse vasakuga üritas senderust anda aga kaitsed saavad viimasel hetkel jala vahele Emotional damage. Hea palli võitnud keskväljal. Jukaku tõuseb keskelt üles ja seal tehakse viga ja see on päris lubava rünnaku maha võtmine. See parim mängija see Juku vastu kolla. Kõen lihtsalt tõni sõnel. Reitsa okei! Vana Hea Puur keskväljalt mängib karistuslöögi.
Vastaste trahvikasti suunas Meelis Ombler. Palli kätte ei saa, aga Jäsk Kivitar suunab selle karistusala keskele ja nüüd on tekkimas lubav rünnak. Ja sealt, oi, kaitse eksib praegu Vargo Möls, suurepärane võimalus. Aga vastaste väravavahte Rimmel päästab siin oma meeskonna halvimast. Väga hea võitlus, väga hea võitlus! Väina! Las liia sealt! Hästi! Jaani! Hästi Kaspar! Hea Kaspar! See jaas! See jaas! Hea tee, Jukku! Katta! Hea tee! Viiega ära tulete pool ajal. Siis on nagu, mõelge, et nagu viik, no handicap, mis teil on, eks ole? Mis see seis on? 7-0. No ei olegi kõige hullem. 2-0 või? 2-0 või? Kurjele tõmsi keha. See on Maru Kukri. Jaa, ta juba juhtis, kus lööb. Ma meegi mida pakkuda. Kui Margo minem välja, et saab filmida. Aga seda peab! See on tähtis, sitta sõms välja! Plus! Ei, see ei ole kõik! Plus, Pärt tuleb välja, saab pasunud mängida. Kui ma välja tulen, ma viskan enne ennast keskringi pikalt. Ei viska, ma on korrekord viskama. Teise poole alguses on Tallinna Kalevi meeskond keerulises seisus enda jaoks asunud piirama vana hea puuri karistusala, aga Tartu meeskonna kaitse püsib ja Tartu meeskonna kaitse püsib palge platis, aga õnn soosib teatavasti tugevamaid. Eesti, Eesti. Hästi. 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 Võtab ära. Tsippab, ma arvan. Teisel poolel soovib ka vana hea puuri meeskond loomulikult oma kunstiväljakul näidata ja näeme seda õige mitmes episoodis. Siin Meelis Ombleri vastu selge viga tehakse ja Meelis Ombler võetakse maha. Karistuslöök vana hea puuri meeskonnale. Pall vastase karistusala suunas teele, teine pall võidetakse ja siin on ohtlik olukord ja viimasel momendil Tallinna Kalevi kaitsjad saavad vahele ja oleks tekkinud väga ohtlik olukord. Ringiga. Hästi, Tom! Travalli saab palli ja ei suuda teda peatada vana ja puuri kaitsed ning Travalli liigub endiselt palliga karistusala suunas ja esimest korda tänase kohtumise jooksul võib öelda, et vana ja puuri kaitsiliin mängiti päriselt üle. Ilus asi, ilus asi. Kvaliteet oli näha meie mängus. Vigastusel oli see, mis meile ei maksma, ma arvan, mängu tulemuse. Ilma vigastust, et oleks, ma arvan, siuke 3-3. Sadamaga ei olnud nii palju hullem mängija. Rahvaliga tase Eestis ka. See Bender ründaja ütles, et ma ei saa võtta, ma olen sulus. Ja ikka võistis. Lõi vära! Vära vähe, siis oli ründal ka. Ei, täiks null! Teil ründal ka mingi, mida? Tegus, ma loodan, et Eesti dopingupritid on paremal tasemel kui kohtuniku kontroll. See poole! See on kõige! Võibolla saame... Teist oli siis saab süüa, ei nii? Saab kõige ülikond selge! Käime kiirelt ära! Ülikond enam ei pea parema, ma arvan. Ma loodan! Vana sõber Indrek Selinski ütles, et vana hea puuri meeskonna ainus võimalus täna Tallinna Kalevi vastu edu saavutada on otsida üles Tallinna Kalevi kõige nõrgem lüli, kelleks härra Selinski hinnangul on Joel Lindberg.
no selles suhtes tal on õigus, mind ei pandud väljakule, ei antud mänguaega isegi. Nurusin treenerid ja eks vaatab, treenerid võtavad nüüd, pean võtma nad ette treenerid. Et mina nagu spordidirektorin ei tahaks sellist mängu. Me treenime ja mängime muru peal, aga samas on jalgpalli leavad, kui tuleb, sest paljud klubid ütlevad ära. No me ei oleks võinud vaatma muru peal ka mängida. Jah, me ei oleks vaatma. Keegi bussis ütles ja seda, et kui keegi seal Inglise viiendas liigas saaks nagu Premier League'ist kellegi vastu, siis nad oleks ükskõik, mis nõus maha mõimelt mängu teha vaata. Jah, jah, ongi nii. On, jah. Loodame, et äkki saame veel kunagi üle, et see. Kulag okei, edu teile. Aitäh! Edu! Initsiatiivi endsime ära vist. Kui ei löö sina, lüüake sulle. Jalgpall on ümmargune. Mõnikord on jalgpall selline, kus lõppresultaat ei peegelda väljakul toimunud täpselt ja karikavõistluste 1/64 finaali võime niimoodi kokku võtta küll. Ülikonna võtsime liiga vara välja.